Okay ke bhuti, ngubani igama lakho? So utsho elam okanye elaselokishini? Elakho. Oh, ndingumalume. Elaselokishini? Ndingumalume. Hayi bo, unjani kanti? Ndiphilile, sisakho nto, kunjani? Siyahluma Electronic and Technologies. Uyayazi uba senza ntoni mos apha? Oh ya, hayi, ndiyenzile i-research ngeSiyahluma Electronics and Technologies. Zinintsi izinto enizenzayo apha sisi kwiSiyahluma Electronic and Technologies, kodwa ke ndingabalula izinto ezifana nee-devices, ya, i-tracking devices. Umzekelo, ninayo ne-app eniyifaka efowunini njengawe sisi. Xa unala app, ufakelwe laa app wena nomntu wakho, uyakwazi umbona umntu wakho indawo akuyo. Yes, and ke ngoku iyancedisa laa nto because ifowuni xa ilahlekile, uyabo, bayakwazi ukuyitracka nokuba ngabana seyikhutshwe iSIM card, iyafowuneleka through i-email leya. Zizinto ezenziwa yiSiyahluma leyo. Akuphelelanga apho ke, ndiye ndaphinde ndafumanisa uba iSiyahluma Electronic and Technologies ezi trackers zayo iyakwazi nokuzifaka ebantwaneni, njengoba ke siyazi uba ilizwe libi, abantwana bayakwazi uxhwilwa, bayakwazi uthathwa bayodlwengulwa, ezo nto zinjalo, babulawe. But ke ngoku iSiyahluma iyakwazi ufaka itracker emntaneni. Into emnandi ke ngale nto yeSiyahluma, ezi trackers zonke xa ufakile uyibona apha efowunini, ya, uyibona apha efowunini yonke le nto. Ndaphinda ke ndayazi noba iSiyahluma kwezi tracker zayo iyakwazi nofaka kwimfuyo, especially ke kubantu basezilalini, iimfuyo ziyabiwa kakhulu, so iSiyahluma ikhona for ukunceda ezo nto zinjalo. Ewe sisi. Oh okay, ndiyoneliseka. So why ucinga uba ufit for lo msebenzi? Oh yho, hayi, khange ndiyiqonde uba ngabana nifuna abantu abafithi ke ngoku. Ndingajima sisi, ndingajima, ndinazo iziporo, ndingajima. Bhuti, i-CV yakho ibonakala une-experience, but awubhalanga uba wakhe waphangela ngaphambili. Wakhe waphangela ngaphambili? Yho, hayi shem, hayi, zange ndaphangela ngaphambili. Then i-experience lena wayithola phi? Hayi, i-experience kaloku le ndinayo sisi ndayifumana emsebenzini apho ndandiphangela khona. Kodwa uthi zange wakhe waphangela ngaphambili? Ewe sisi, zange ndaphangela ngaphambili mna. Uyifumana njani kodwa uthi zange wakhe waphangela ngaphambili? Kaloku sisi, le nto ndiyithethayo kuwe, ndithi i-experience ndayifumana kule ndawo ndandiphangela kuyo, but zange ndaphangela ngaphambili. Wawuphangela phi? Oh hayi wena sisi, kuzo zonke iindawo endandiphangela kuzo mna ndandithanda uphangeliswa ngasemva.